c'est la journée nationale des patriotes de 1837-1838, dont 12 patriotes furent pendus pour défendre la liberté et se défendre contre la corruption. Les méchants Anglais ont voulu choisir quelle serait notre langue, nous imposer leur religion qui n'était pas la nôtre. Et puis, ils ont mis nos amis amérindiens dans des réserves et ils ont contaminé à la variole. C'était au mois de décembre 38 et au 15 février 39. Merci. Alors, je vais faire un petit texte pour commencer. Patriotes de la liberté, pour vaincre la corruption qui s'installe dans vos maisons, n'oublions pas nos raisons, sous peine de se faire assimiler comme des poissons. Réclamons notre liberté, l'on mérite la fraternité. Au nom de l'égalité, au nom de nos libertés, comme l'ont fait nos valeureux combattants, réclamons au ciel levant notre droit d'être indépendant, pour tout simplement ne plus être dépendant. Pour montrer que nous ne sommes pas des enfants. Et comme l'ont fait nos patriotes, peut-être qu'on en mourra, mais si l'on s'unit pas à pas, nous vaincrons. Il n'est pas question de laisser aller notre assimilation. Nous n'accepterons jamais, au nom de nos raisons, de laisser aller la trahison. L'on mérite mieux que des miettes provenant de ce qui nous est, volé. Et on s'inquiète une fois de plus. Mais combattons au nom des cœurs de notre peuple. Levons-nous. Il n'est pas tout de faire le party. C'est assez. Ressaisissons-nous comme l'ont fait nos amis. Alors, unissons-nous contre la corruption et assurément, nous vaincrons. Vive nos frères combattants pour nos libertés. Vive nos patriotes qui ont su combattre par amitié. Pour celle d'un peuple méritant le respect, pour valider l'essentiel de nos aspects, il n'y a rien de suspect. C'est sûr que ça dépend de nous autres, mais j'en vis pareil les vôtres. Le poids solidaire contre l'argent est perdu d'avance si l'on ne s'unit pas comme l'ont fait nos valeureux combattants. Nous sommes capables de s'allier au vent et pourtant on ne reculera pas. Vive nos patriotes, vive l'indépendance, elle n'est qu'à refaire. Alors je vais vous introniser à mon premier invité pour la journée des patriotes qui est la première de la tribune Focus. Il s'appelle Yvon Jean. Yvon Jean, je l'ai rencontré, puis c'est grâce à lui que je fais de la poésie. Ça a commencé par Facebook. Puis à un moment donné, deux semaines plus tard, on s'est rencontrés dans un bar qui était l'escalier. Il m'a contré qu'il n'y a pas longtemps, la police a fait une descente sévère, soit pour des pseudo-papiers inexistants. Alors, cette fois-ci, ben, par contre... Il a sorti une bouteille après qu'on ait pris un demi-pichet de bière. Et malgré ça, ben, je suis tombé en sortant de l'escalier. Puis pour la première fois, c'est un moment mémorable parce que c'est la seule fois que la SPVM a été clémente avec moi. Mais il y avait une femme qui n'était pas encore devenue une 728, qui est allée me reconduire chez moi au Mont-Saint-Hilaire et je n'ai jamais eu aucun avis de ça. En tout cas, Yvon Jean, mon ami qui a publié « Noir poésie » en 2008 et tout récemment, sur un recueil aux éditions Première Chance. Oui, merci.
Ben merci, ces musiciens vont m'accompagner, c'est extraordinaire. De le faire à jeun. J'ai trouvé des perles en cette journée des Patriotes, dont un poème intitulé « Néligan » écrit par Félix Leclerc. En 1901, être un poète est un malheur, surtout au temps de Néligan, à Montréal. C'était comme être juif sous les nazis, être seul avec son oiseau dans les mains, son trésor, et marcher sur les mines, comme un espion en pays ennemi qui va sauter au prochain pas, pulvérisé dans les airs, dans la folie et dans la mort. Ce qui lui est d'ailleurs arrivé, chez lui tué par les siens, l'indifférence. Pardon, Néligan, sache qu'ici, plusieurs d'entre nous, sans le dire, secrètement te prennent et te portent sur nos épaules, comme au collège, on te l'avait fait un soir d'avril, et on te reconduit chez toi, dans le temple. Immortel. Félix Leclerc. Perdu et gagné, un autre texte de Félix en cette journée des Patriotes. Et le temps coule, de rien je ne suis maître. Perds le contrôle, perds la raison. Gagné 4 millions aux courses, perdu la tête et mon capot. Et le vin coule, tant qu'il y a quoi dans la bourse. Perdu mon lot et mon hameau. Perdu le temps, gagné d'avance, gagné le temps, perdu hier. Gagné la guerre, le ciel et les vacances. Perdu ma femme et l'appétit. Perdu l'adresse de mon père. Gagné la frontière où je suis. Et les trains filent jusqu'au bout de la terre. Moi sur le quai, tout gris assis. J'aurais mieux fait d'étudier la musique et de gagner le cœur de mon pays. Perdu le nord, passeport. Et dans ma fuite, trouver ce compte. Au fond d'un puits. Une chanson de Pierre Flynn que je vais vous faire comme un poème. Tout ce que j'ai, tout ce que j'aime. 1992. Il fallait saisir un pays si grand. Au-delà du ciel courait l'horizon. Un pays si froid, un pays si blanc. Il fallait le vaincre et bâtir maison. Nous aimions entendre rugir les moteurs et sur le métal les marteaux qui tonnent. Nous étions l'avenir, nous étions vainqueurs. On n'arrête pas la marche des hommes, la marche des hommes. Mais je ne vois plus la plaine sauvage, l'ancienne frontière jamais profanée, encore envahie, encore dominée, petite et ma terre au cœur de l'orage. Et tout ce que j'ai, et c'est tout ce que j'aime, et c'est tout ce que je veux garder. Il y a le temps de brûler, il y a le temps où l'on sème, le temps de prendre et le temps de donner. Le monde bascule, j'essaie de comprendre, et je ne crois plus tout ce qu'ils m'ont dit. Je ne veux plus ma terre, je ne veux plus attendre. Ils vont tous partir, moi, je reste ici. Jusqu'au bout de mes doigts, dans chacun de mes gestes, jusqu'au bout de ma voix, et par chaque caresse, il faut garder la source, il faut guérir le vent. Il y a un enfant qui pousse, tout respire en même temps. Maintenant, une chanson d'Yann Dufresne, très rare, comme un bel oiseau, écrit en 1990 pour Le Pays. Depuis le nombre d'années que je veux me séparer, à l'heure où tout casse, je suis vraiment sonné. Quand c'était le temps d'agir, on a cru au pire. On a laissé faire. On est bien avancé. Faut se prendre en main quand on perd le pied. Et je me souviens, l'as-tu oublié? Je suis d'un Québec qui reprend ses ailes. Le temps est au beau pour apprendre à te quitter. Devant la planète qui commence à crever, tous nos mots d'amour seront des fleurs fanées. Si on a peur de tout et qu'on veut rien changer, oh mon beau sapin, je pourrais plus te décorer. Ce qu'il faudrait savoir, c'est que notre histoire n'a plus rien à voir avec le passé. Je suis d'un Québec qui reprend ses ailes. Le temps est au beau pour apprendre à s'envoler. Comment prendre un geste cruel et sans noblesse, ne mets plus jamais les pieds sur mon drapeau. Il faut bien que tu saches que je suis pas faite de glace et je fais la promesse que t'auras pas ma peau. Faites pas trop d'histoire, j'ai bien de la mémoire. Et notre heure de gloire va bientôt sonner. Je suis d'un Québec qui reprend ses ailes.
Le temps est passé de dormir sur ces lauriers. Il y a tant à faire et la mort de roi mérite de refaire un monde bien à soi. Il n'y a pas de date limite pour la liberté, mais encore faut-il l'avoir méritée. Je suis d'un Québec qui reprend ses ailes. La route tracée, il n'y a plus rien pour m'arrêter. Pour aller plus loin que le bout de son nez et juste assez haut. Comme un bel oiseau. Diane Dufresne. Je vais vous lire un poème en joie de Félix Leclerc, écrit en 72 pour... Ça s'appelle Un soir de février. D'en joie un peu aussi. En 1760, un soir de février, il gelait à Pierrefendre, au fort Stadacone. Les colons morfondus de s'être tant battus ont fermé les battants des portes de la rue Saint-Jean. Au diable, les habits rouges, on finira la guerre demain. Les Anglais sont gelés durs, allez aux œufs, quelque part au loin. À soir, on prend un verre de rouge, on se déclame du Voltaire. La bouche de nos canons dit non et a raison. C'était mal calculé, les Anglais par milliers escaladant le cap et installent leur trappe. Les Français réveillés en queue de chemise dehors se sont fait massacrer. Le vent venait de virer de bord. En 1860, nous ne sommes plus chez nous ici. Mais quand même, on tient le coup, à coups de perso et de génie. On nous a pris nos places, nos écoles, nos espaces. Le chien ronge son os, mordu, mordra le temps venu. Le temps venu est venu, un soir de février. L'affaire était convenue pendant la partie de hockey. Demain, grasse matinée, après-demain, dimanche, deux journées de congé. Les Anglais font bombance. Nous étions 6 millions à pas suivre la joute à la télévision et personne sur les routes. Sur la pointe des pieds, on a fait comme eux autres. Pris possession des clés, des ponts, des villes, de tout. Quand ils seront réveillés, cernés de tous côtés, en queue de chemise aussi, sous leur gros parapluie, ils se sont inclinés, coup d'état réussi. Même que le premier a dit, Baptiste, reprends ton pays. L'épilogue de l'histoire, c'est pas d'avoir perdu Québec. Qui a mis nos amis anglais en beau sifflette. Ils ont perdu la partie, la coupe finale à Montréal, mais gagné notre esprit depuis qu'ils parlent joie. Excusez-moi, c'est écrit comme ça. C'est très bon. Un autre texte de Félix avant de passer à deux demi, après ça va être une autre. Félix Leclerc, chant d'un patriote. Repris d'ailleurs par Daniel Boucher. Quelqu'un viendra gagner ma guerre. Peut-être votre fils, ainsi faut-il. Demain, je pars pour la guerre avec mon grand chien qui aboie. Des cailloux clés ma gibecière et à mon côté, gauche le droit. Je vais tuer sa majesté qui dit m'attendre, qui dit m'aimer. 100 fois par jour, elle me trahit. On doit mourir quand on trahit. Je suis seul de mon équipage. Les gens d'ici sont peu violents. Parce qu'ils ont viande sous la dent et ventre plein n'a pas de rage. J'ai dans mon sac 45 tours. Chanson, lacet, magie, vautour. Je me prépare à cette guerre depuis l'esclavage de mon père. Mes généraux sont des rivières. Et mon état-major, le vent. C'est lui qui me tient au courant des mauvais coups qu'on va me faire. Maintenant, je suis devant vous, sujet sans terre et sans abri. Nos étrangers nous ont tout pris. J'ai l'arme au poing. Défendez-vous! Avant d'atteindre la colline, avant de crier « Feu! Vas-y! » On m'aura fait plier les chines. Je suis un pou dans ce pays. En même temps, je suis un géant qui a bâti. Géant soumis qui a dormi et dort encore. Pourtant, il est midi. Et si demain... Mais dans les fers, vous me rejetez à l'exil, quelqu'un viendra finir ma guerre. Peut-être votre fils, ainsi soit-il. Quelqu'un viendra gagner ma guerre. Peut-être votre fils, ainsi faut-il. Maintenant, deux poèmes de moi, un poème supposément indépendantiste, mais j'y comprends rien, je te suis. L'homme révolvérisé. Il marchait, là et ça, épuisant, vif écorché, à sa mine des étoiles en lambeaux accrochés.
Un cri, une larme, une vie, qu'un squat pour trilogie. D'un pas lourd, ayant bûché sa vie, marchant léger, sans pacta, sans pays. Croire aimer, il aurait, même si déjà pas si cru, que macérante souvenance à son cœur appaillé, dans les fleurs, dans le mal, bien aimé, bien pendu. Comme on pend les hommes, les chiens de la liberté. Au perdu regard, flétri, insoumettablement libre, il titube, déambulise sa vie, parfois décrochant, s'assit maintenant lourde, pourtant croire. Respirant le grand air bleu qui pleure d'un rouge atomisé. Pour un instant, il s'écrase, ne plus bouge, se recalibre l'eau de sa vie, ses amours. Se revampe en d'urgence sortie, indépendé, meurtri, encore une fois, de ses autres, si fausses lois. Il se sera pourtant fait jouer le plus grand des tours. C'est l'homme révolvérisé. Et le dernier, qui s'intitule Notre pays, c'est moi qui ai écrit ça. J'ai trouvé ça aujourd'hui, c'est un vieux poème que j'ai jamais lu sur scène, je crois. On se déleste de tout, mais restent les mots. Peur de devenir fou, plus savoir quoi trop. Ne plus se réveiller, à tout jamais dormir. Point voir la réalité, ne plus avoir d'avenir. Et on va, dans ces soirées, à déclamer vile poésie, comme pour exorciser la souffrance d'une vie. Alors, personnage on devient, qu'avec d'autres on découvre, se rapproche d'un destin, grande porte s'en trouve. Et on nous dit, poète, presque tentant d'y croire, la route est ainsi faite, toute une vie sans se savoir. Et on y prend vite goût de se croire, unique ainsi, le chemin qui mène à nous, mène aussi à votre poésie. Alors je vous tiens la main, vous garde mes bras ouverts, vous poète encore incertain, je vous élève ici mes vers. Croyez en vos talents, camarades, ne doutez jamais plus de ceux-ci, mon cœur vous bat la chamade. Ensemble marchons vers votre poésie, notre pays. Ouais. Merci beaucoup. Yes. Merci. Pendant que je trouve mes lunettes, je vais vous parler un petit peu des patriotes. Les patriotes, c'est pas juste des Québécois. Les patriotes, en fait, des Italiens, tous les Giorgio, la Giovanni, etc., c'était des grands patriotes qui étaient, italiens. Et d'ailleurs, ils s'occupaient de nourrir nos patriotes et aller chercher la nourriture. Donc, si je ne sais pas.